Esi sangqa ndizame ukusizoba sibizwa ngokuba unit circle. Esi sangqa sineli gama likhethekileyo kuba xa uthi uzobe umgca osuka embindini wesangqa uya kutsho kumda lo wesangqa, lo mgca ubizwa radius yaye uhlala enomlinganiso ongu-1. Yaye elaa chaphaza lisembindini likwindawo eno-x ongu-0 no-y ongu-0. Esi sangqa sethu sidlula kwezi ndawo zilandelayo ku-x naku-y. Ukuba uyajonga kweli chaphaza ndilizoba ngoku, sino-x olingana no-1 no-y olingana no-0. Ukuba uyenyuka uye phezulu uyakuqaphela ukuba uhamba ngo-1 ku-y, kodwa ku-x usame ndaweninye. Loo nto ithethe ukuba uno-x ongu-0 ube no-y ongu-1. Ukuba uyajikela kwakhona uye ngasekhohlo uzakubona ukuba u-y usame emgceni omnye, loo nto ithethe ukuba u-y ngu-0, kodwa u-x uye abuye umva ngo-1 yena, sibone u-x ongu-negative 1. Ukuba kwakhona uya ngezantsi, uyehla apha ku-y ngo-1, loo nto ithethe ukuba u-x wethu ngu-0 aze yena u-y ibe nguthabatha 1. Into masiyenze ngoku masizobe iqondo. Ndiza kuthi ndiqale ngeqondo elinodibanisa. Yaye xa sizoba amaqondo apha kwisangqa, sithi sisebenzise lo mgca we-x axis ungasekunene. Lo umgca ke simthatha ngokokuba ungumgca onodibanisa, o-positive ke ukutsho. Yaye simthatha ngokuba ungumgca wokuqala weqondo lethu. Njengoba iqondo liye likhamise livuleke kubekho imigca emibini, lona umgca uba ngumgca esihlala siqala kuwo, ngumgca wethu wokuqala. Sithi sijikeleze esiqwini se-x ngamaqondo. Xa silinganisa iqondo elinodibanisa, sithi sisuke kwisiqu somgca u-x sijikelezele ngasekhohlo. Lena indlela ithi ibizwe ngokuba counterclockwise. Mandiyibhale phaa. Ukuba iqondo lakho linodibanisa, loo nto ithetha ukuba xa ulilinganisa apha, uza kuthi uye ngasekhohlo. Yindlela nje ethi isetyenziswe lena xa iqondo linothabatha ke, kuye ke ngoku kuhanjwe ngale ndlela ibizwa ngokuba clockwise. Sithi sijikeleze kwisiqu sika-x ngezandla zekloko. Lena indlela ibizwa clockwise. Mandizobe iqondo elinodibanisa. Zoba lo mgca. Ndakugqiba ndijikelezele ukusuka kwisiqu u-x ndilathe ngasekhohlo de ndifike kulo mgca ndiwuzobileyo. Iqondo lethu masilinike umlinganiso ongu-theta. Eyona nto ndifuna siyiqaphele yile ndawo umda wesangqa adibana kuyo neqondo eli. Masithi le ndawo ino-x ongu-a no-y o-b. Unobangela wokuba ndenze esi sangqa sikhethekileyo kukuba sikwazi ukufumana enye indlela yokuthi sisombulule izibalo ze-trig. Ndizokwenza eli qondo libe yinxalenye kanxantathu onekona eneqondo u-90 degrees. Yintoni esinothi siyifumane ngala macala kanxantathu? Into yokuqala, ngubani umlinganiso wecala elide elimelene neqondo u-90 kunxantathu wethu? Lo mgca ulingana ne-radius. Loo nto ithethe ukuba lo mgca unomlinganiso ongu-1. Nanku lo mgca ndimfaka umbala ukuze sicacelwe ngale ndawo ndithetha ngayo. Lona umgca unomlinganiso ongu-1, siyamazi. Ngubani umlinganiso weli cala liluhlaza? Eli cala iqondo u-theta livulekela ngakulo, eli cala linomlinganiso ka-y ukusuka embindini uya kutsho kule ndawo iqondo nesangqa zidibana kuyo. Le ndawo inomlinganiso ongu-b. Eli cala ndithetha ngayo lelaa cala limelelene neqondo u-theta. Liza kuthi libe nomlinganiso ongu-y. Mandibhale u-y apha, okanye u-y into masiyiqaphele kukuba uyalingana no-b. Ngoba kaloku sisuka pha embindini side siyofika pha kulaa ndawo ino-y ongu-b. Ngokunjalo nangeli cala lisecaleni kweqondo u-theta, umlinganiso walo izakuthi ibe ngu-a. Mandide ndibhale eli cala ke bahlobo bam, sizoyazi ukuba amacala wethu siyawazi onke ukuba angobani okanye singathi siwenze amelwe ngobani na. Sizoba no-a apha ngezantsi, eli cala limelene, eli cala lisecaleni kweqondo u-theta. Ngoku masisebenzise, mandithi usokathowa kwakhona, ngubani u-cos theta? U-cos theta ngokwalwahlulwa kwamacala kanxantathu, masisebenzise usokathowa. U-cos siyayazi ukuba usixelela ukuba u-cos weqondo usebenza ngawaphi na amacala. Siza kuthi sibe no-cos theta. Mandimbhalele usokathowa kuqala sicacelwe sonke. U-cos theta ulingana nabani? Ulingana nomlinganiso welaa cala lisecaleni kweqondo, uze ulihlulahlule ngelaa cala lide limelelene neqondo u-90. Eli cala lisecaleni kweqondo leli cala linomlinganiso u-A, lize eli cala limelelene neqondo u-90 ibe lelaa cala linomlinganiso ongu-1. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-cos theta olingana no-A ohlulwahlulwe ngo-1. Impendulo yethu iza kuthi ibe ngu-A. Ukuba uyaqaphela, u-A lo ulingana nomlinganiso ka-X apho isangqa neqondo zidibana khona. Ibalulekile ke le nto bahlobo bam, sisaza kuthi siyisebenzise nakwizibalo ezilandelayo. Kufuneka ke uyiqaphele. Kwakhona masiyojonga kusokathowa wethu ukuba usin theta yena angathi asinike ntoni. Siyayazi ukuba usin theta nguso, sixelelwa nguso ukuba uthetha ngolwahlulo lwawaphi na amacala. Mandifake lo mbala ukuze sizokucacelwa ke bahlobo bam. Uso okanye mandithi usin theta ulingana neli cala iqondo livulekela ngakulo, uze ulihlulahlule ngeli cala limelelene neqondo u-90. Apha kumboniso wethu eli cala iqondo livulekela ngakulo ngu-B, uze uhlulahlule ngelaa cala lide linomlinganiso ongu-1. Le nto ithethe ukuba usin theta ulingana no-B. Qaphela kwakhona ukuba u-B ulingana nomlinganiso ka-Y kulaa ndawo iqondo lethu okanye umgca weqondo lethu udibana khona nesangqa sethu. Ikhona into enikeza umdla ke ngempendulo zesi sibalo, kuba singathi umlinganiso ka-X apho isangqa neqondo zidibana khona ulingana no-cos theta, yaye umlinganiso ka-Y apho isangqa neqondo zidibana khona kwakhona ulingana no-sin theta. Masijonge ukuba ingaba ikhona na indlela esinokuthi sandise ngayo le ngcinga kaSokhatowa, ngoba uSokhatowa unengxaki kaloku. Usebenza xa iqondo lilikhulu kuno-0 kodwa lilincinci kuno-90. Ukuba sineqondo elingu-0 okanye elingaphezulu kuka-90, le ngcinga kaSokhatowa iye yahluleke kukusebenza tu kwaphela. Masijonge, ndiza kubonisa kulo mboniso ukuba eneneni ukuba iqondo lakho uye ulinyusa, uSokhatowa uye angakwazi ukusebenza. Yabona lo mboniso ndizama ukuwuzoba apha, nokuba iqondo lakho uye ulenza lincinci lisondela kuze, okanye mandithi libe ngu-0, uye ungakwazi ukusebenzisa uSokhatowa. Masijonge ukuba ingaba singakwazi na ukusebenzisa ezi mpendulo zethu. Endaweni yokuba sisebenzise ulwahlulo lwamacala kanxantathu, umzekelo uSokhatowa, sisebenzise uso esiyaziyo ukuba uso Usebenza xa sithetha ngo-sine, yaye usebenza ngela cala iqondo lethu livulekela ngakulo uze ulihlulahlule ngela cala lide. Masisebenzise laa ngcinga yesangqa esikhethekileyo. Ngoku siyayazi ukuba u-cos theta ulingana nomlinganiso ka-x, apho laa mgca weqondo udlula kumda wesangqa esikhethekileyo. Masibhale le nto. U-cos theta ngoku ulingana nabani? Nomlinganiso ka-x. Ngoku sisebenzisa iqanda lethu ukuzama ukuza nenye indlela entsha esingathi siyisebenzise ngaphandle kwaleya lolwahlulo lwamacala, ngoba kaloku siyabona ukuba le indlela yolwahlulo lwamacala iye ingakwazi usebenza ngamaxesha athile. Masenze nokuba u-sin theta kwenzeka ntoni ngaye. U-sin theta ulingana nomlinganiso ka-y, apho umgca weqondo udlula khona kumda wesangqa. Uthetha loo nto lo mbhalo ndimbhalayo apha. Ngoku masijonge ukuba u-tan theta yena angaba ngubani. Siyayazi ukuba u-tan theta ukwalingana no-sin theta ohlulahlulwe ngo-cos theta. Kodwa ke ujongile nje uyabona ukuba u-sin theta ulingana no-y, yaye u-cos theta ulingana no-x. Le nto ithethe ukuba u-tan theta ulingana no-y ohlulahlulwe ngo-x, apho umgca wethu udlula khona kwiqanda lethu. Kwimiboniso elandelayo ke bahlobo bam, sizosebenzisa le ngcinga yesangqa esikhethekileyo ukusombulula izibalo ezilandelayo. Ndiyathemba ukuba niyonwabele le ndlela intsha yokwenza isibalo sethu.